Kardom ili runing tikathar tini ada pabirta angton pen arjupon. Lang ke jang pen apran ke dam artaning kan krehini also karlitang sermila rong pharpi ke thitang abang arpum dipu manja atowar 6 miles along longponlu karlitang sermila rong pharpi ke dipu police station rong klarbong arong amikar khorsing rong pharlapen kajol rong hangpi atum asupi berta kelong dun atengke kedam tang jakhong poni phai hini arni anarlo apor malom kijui boma hutsi langjang choklu sonsi SDRF atum kiri chepadoksi jakhong poni phai ke thom arnisi dipu manja towar 6 miles along ke thitang abang arpum longpon kalau yang lo nili tum horong pen usin lang long pen sia di nili tum bang koi bak doji ke bang hadi lang wek bom lo nili tum nang ri bom lo ape da baku nili tum duk pik pilo kiri ta hadi hem che dam po por an lo nili tum ta di lase ajan ko li cepat duk bang ekdam hola 7 mil an nili tum hadi a program tip ta hai da ari nang jong si long le bute bang runang pulo arna mangka hon ka jin so pen hadi nili tum arna nang kerab lo au so phan dak si ke long jo 6 mil atowar na hadi alang roy ta di fuar lang roy lo mati dak si ke long lo nili tum Pesona di melong si kelong itu. la mane bun kewan sedi au su charwak it ajar lo bon son he ka charwak ya arnuk o arje hini bag lagi Alang li lang kijang kawan kementua pola misalang li. তুমি বাজি কোন দেড় বাজি পেল বন au su ke jang ke nilita তুমি gati da mi joi mate nilita thaikum de ase pedap nilita ke ridun mase di pedap nili tum si ke long lo nili tum si ke thek long lo ke long poda nili tingi majjo ka mobile ta be akoda lang tong ke keda lo jo ini 250 lom po bon la ni lo bon ni lo Nang li bang hola sorry lo ma. nili tingi no nili ma hidi sajir asore lo nili men ren sing rong ha inghan ahem arpong kang rai ajok penan so bang hini apran kedam lapen osomar bang hini atum areng ahu ke sunang pen ajok hospital along se chelang nang bom non malom arve ki thi ke jangwer apora ho tripura state o lagartala meghili para along edon ahem inghan arpong ke krepen ajok penan so bang hinita apran damnang do lapen asupi bang hini atum ke ahir ing tang rakpen areng ahu soponlo apran ke dam joi bang hini atum jhumma tati artaningkan ingkoira throk lapen pranesh tati pusi pangthek ponlong Chief Minister Dr. Manik Sahapen lapuson nangkok aputhak aning dok cepak lang pon lapen tangka sitami akera pipajer pon pupusi pangdak pon denarong ahithia tovar pi kasilam kesa oyajok denarong karbilo Charlie asong ahin pen kachesong ase angtong ke paman pon Karbi Students Association denarong head branch ahin pen tator pipon si dokmoka PWD Road Division angkang kedo denarong ahithi pen kangthilang so alangson kache phothor atowar pi kilometer pli aja periodic renewal scheme pen black topping road kasimar pon kasa oyajok ningkang samse chepaklang pon si jakhong poni phai hini arni denarong ahithi angbong sit in demonstration dharna program ghonta pho apharman kache songasai kedeng pon denarong ahithi pen kangthilang soalang sun kache phothor atowar pi lake arniwangsi kijoi kelang arat atum bang so atowar pi kedam ke bangpon bon sitame kedam tang apor denarong ahithi angbong tobar langbong langter pen kedam ke bang atum penang an kasik sak dolo lapen halapu arniwang school kedam ke bang au somar atum tami penang an kasik sak chetong ponang anparta iloi pen batai si kechu durmi arni ahithi ke bang lapen inglong ahan chojor chulang atum ason ke ban atum an sitame penang an siksak chetong ponang lo laswa joksi non head jong aruni phai inkora pho arni kilometer pli apharman periodic renewal scheme pen black topping road contractor atum semar ponlo bonsitami bangso arni pen towar kasimar kimimi thekdun long si denarong head branch gas e bitung atum adimak long anpali damsi langchari dunsi kechok che along jongdunlo bonsitami towar kasimar pon atum thangnat karjupon kavidet ajoksi bangso towar pi chiklo ejon an ingthang pon pe aprang pen towar ke wak cheman detlo
Lapen towar kedam kewang atum tami kaphiri mimi ason manthu det lupusi kachini pon. Laso joksi jakhong poni phai hini arni denarong ahithi angbong sit in demonstration dharna program dengpon si kengpen kedam armu chejeng pen ase angtong chibi ponsi puthot dokmoka PWD road division asai hem contractor Sonju Phangcho aphan lamhoi pipon lupusi birta ribdunlong. Bangso kachesong pon along Hauraghat Regional Committee KSA Meipu Buddhotarang Chunbang Gobin Milik Lapen Denarong Head Branch KSA Chunbang Samson Ing Tipen Chenglok KSA Klembang Phubang Phiatum Chetong Dunsi Bangso along RD Chipipon Litum KSA Denarong Head Branch Aropen Cepatir Piponsi Pini Labangso Adharna Duponang Kok Athibang Kala Hanlo Ili tumolong Chetheglong Pulong Te Chijinso maybe ba lasonak thak adharna do puti farm puti do jok plot nang ji polo sita pini ladak dunang ko kathe ke la hello la dak den rong pen kang silang so ke krong plot atowar bang ke repairing nang lelo once tamela so repairing nang le pen rada tum kache hok kwan lo ne towar mesen po chihelat long po ining ke chit he ining karong bonsita alang litum amethang jongjung alle phanlo ne mate ke klem tong thek thelo ne mate officer sor tong chok chilo ne labang nilitum chini ne dalo stame pini rat ka che hok pen atwar la an ke sai oi minini thom palam cho tagali kasemar arni penamasi la arfek mate jharu pen ar kok soi ta un polote laso towar kasemar kupisi semar chona po lasondak thak polote nilitum rara tumke lasonak thak aprang pen nanglile ako hot aka chela bang chela thu merong lo hala abana towaranta non ke kichi thardun I eplo asila sona towar ka semar polongte kopi posi semar chona po ade council tumke permission nang pu bang alang litum contractor tumhan arpu pipon lo laso pipon pen pinirani laso ke no pote afesar ke kunalo ke tongdam ji ke lage council phasi ko puthunang lepo kecok ce council phasi punang kok stame alang litum chini nei ason tin ma council ko alang litum sitame kasemar tum tame semar pon pamenang ji polo lasi council tum han chuniri lo alang litum la Sonju Phangcho a contract register hala sodim bang blacklist bikok se akemeji la sonak thak akapre long tame mo akasai bang dokokji pusi nilitum hin tanke demand pon lo kaselang litum batai ka chuningri lo batai tame alang litum than pachini lo semar ponon lapen akheno dinlong antame chelang pono pu officer sor tum tame chingki chithan polo chitong polo lapen officer sor tum sitame alang litum heno pusi alang litum sitame than pachini pono tame officer sor pe nilitum chingwai si 7 days an king hong ponang pu bang nilitum chepara polo sitame 7 days ang bong nang hong tha po contractor tar lamchak chipilo sitala sopena office sitame piniar ni ante 1 month ta complete erlo 26 arni sinili tum ladak visit lo mate atwar lang pon lo ta 26 arni pen pinian ke July chulo budi ho July 21 lo polote ladak langam tha lasi nilitum kese chot le laso alam kachesong chot kali pini denrong ahawar arat chithrak meme alam do athela dake Nihang Karbi Baptist Association Youth Department mate NKBAYD atumpen music training manja mission along ningkani sekpen ipong ke pamanpon. Jakhong poni phai CR ni pen krepo arni aphar manaphan manja mission center along si music training aphan pathik ponlu. Bangso along NKBA arlo along kedo an amondoli tin ariso nimso mate youth atumpen si jasemet bangso music training along chetong dun. Lapen ke labang solong Nihang Karbi Baptist Association Youth Department mate NKBAYD atumpen ajoksi chepatir pipon. Athi aning kanbang ason thotsi pening le thota NKBAYD Music Training Nihang Karbi Baptist Association Manja Mission Center alongsi bangso ajaimek dengponlu. Ketengsi aning ve inaugural gospel service do ponlu. Mai chepahem phupon Rajesh Rongpi NKBA Youth President pen music training ise kemi senji aphan arnam ahirjumi hangpon pen jaimek ingpu ponthu. Adon thu Robinson Rongpi NKBA Youth Secretary pen ajoksi music training along trainer satum aphan kedengpon ajaimek enpon pen music training ise along aphan lamthan pachini pon.
Lapen Reverend Tenson Bay Executive Secretary ahin pen ajok Ignite Your Musical Passion pu. Athepi en pon pen jume sen pen trainer satum aphan than pajermi pon. Lapen NKBA Youth Vice President pen Arnam ahir jume hang pon pen inaugural service mes sen pen Arnam ahir jume hang pon si pajut ponlu.